Kardom, neli Samira Singh Jainti Third B. Lapen aphrangsi nanglitum aphan an setame Sertalin aningkan Karbi Riso Nimso Rong Aje ahirjume lapen akardom nelitum KAT News ahin pen nanglitum aphan nangpajir-iklo. Lasi non abang neli kedo lake dak Karbi Club Ronghang alongsi dolo. Lapen pini abang kechengsi arni, Hemphu Mukrang Rasinja arni arni abang non puthot pini kechengsi asai angdeng abangke ilitum Rongketong asai angdeng pensi chengponpo. Lapen pini abangke aningkanvang ason pen, mate aningkanvang ason pen pacheprek chetsi pini abangke dak Diphu Rongnihang Karbi Club along pensi chengpon-ikpo. Atheke phurkimo ingthum damlo pute 1974 aningkan ahut kechengsi Karbi Riso Nimso Rong Aje ke ladak Karbi Club apen si ilitum chengponlo. Lasi pini abangke Sertalin aningkan kechok aningkan ajoinesi ladak pen ilitum puthot kechengpon thuji aphansi ilitum chesikponlo. Lasi non abang ladak Karbi Club Diphu Rongnihang pen ilitum damthusi puthot Karbi People Hall mate Karbi Jutang Aklam along an pale dampo. Lasi non nanglitum setame nanglangdun-ikbom tha, nelitum non asapso pu kacharju kachethan ajai mek setame ilitum dengpon-ikji. Lasi nanglitum puthot nanglangdun-ik thu-ikbom tha. Lasi non abang puthot ilitum chengpon thu phut nang, ilitum kachingki kachethan mate chihu chiput asai ajai mek abang. Oh. Oh, my, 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 my. Lasi non puthot ladak ilitum chengpon thulo nang asapso pu, pining Sertalin aningkan apharman asapso pu chihu chiput mate kacharju kachethan apathak kasi alanglitum koson tong pining aningkan abang kachesikpon-iklo ne kachedangpon-iklo ne lasi ilitum arjupon thulo nang puthot. Tangte nanglitum ke Amri Karbi Jutang Asong pen di. Nanglitum pining Sertalin aningkan abang kachesik kachedang aphrang kedamtang aningkan pen cheprek chet ason nanglitum chethekponlong ma? Choro parlo nangliphan nelitum aphan ason nekarju pon lasi neli ahin pen setame lalo kedamtang aphan anparta pining si nelitum ta kachesik chedang abangke nelitum ta chesik chedangpon pamelo lapen un an pen abangke mesen me-et pen nelitum Amri havar amei pen setame labangso Sertalin karcho angdeng kapechokdun pameji aphan abangke nelitum Amri havar Jutang Asong ahin pen setame bor-iponpo. Tangte neli nangkarjuji kangtung alamthe abang lapuson helo. Nanglitum pining Sertalin aningkan abang nanglitum kachepate ahin nanglitum penang an kachesik kachedang ason mane chetheklong ma nanglitum? Un an pen abangke nelitum jat kachepate ason setame nelitum pidun thaiji, chepatedun thaiji pusi nelitum Amri havar Jutang Asong pen setame bor-iponlo. Tangte choro parlo nanglitum aphan pen. Nanglitum kehaiponji kachepatedun-etji aphansi neli hirjume nangpidunlo. Kardom. Kardom, lasi non puthot ilitum kechengsi founder, mane founder president alangli ke maduta kali, founder secretary alangli ke maduta kalilo. Akehai Roying helo, lasi alangli pini itum kopai kimi alangli itum ilitum dak Sertalin aningkan setame alangli nangchetongdun lasi puthot alangli pen ya asapso chihu chiput pon thu chomona. Kardom akehai. Kardom, kardom, Karbi channel akehai atum aphan kardom dei. Ningkan keme kardom mo. Tangte akehai nangli, mane nangli abangke kechengsi ladak Karbi Riso Nimso Rong Aje kechengsi nangli founder secretary iklo mate akongchunbang iklo. Tangte pining Sertalin aningkan kechok abang nangli kopisi nangli kedamtang aningkan pen nangli kipuji ason do? Karbi akhei isi lo apot, laso akhei abang. Mo ningkan pharo setame, ningkan suri setame, Karbi atum ada pirthe athak klangnong nangji, preng nangji, lapen hala jutang anta ingtang nangji, pachu nangji, pechan nangji pusi laso Karbi Youth Festival pensi ajoine pensi peklemlo, peklem manlo, pen non ningkan phokep, ningkan phokep lirolo, pen puthot pin pen Karbi arat atum, Karbi Riso Nimso atum chelangpet pen chepaduk pensi lason pedambom pevangbom puthot pin dobomlo, ma non ningkan phokep lirolo, lason ningkan phokep phita ko ningkan pharo si pa kene aphan non Karbi Riso Nimso atum lapen Karbi akhei atum kadokave chelangpet pen ning arong pen ning kangsam pensi laso akam klembom nangji pusi nelitum pachuniri. Laga ning arong para alam lo dei. Choro parpiklo ke. Non abang puthot ilitum lapu kechengsi founder, president mate alangli ke kechengsi Karbi Riso Nimso Rong Aje along kechengsi president iklo, lasi puthot alangli pen le ilitum asap ho chihu chipopon tu chomona. Tangte sir nangli kechengsi Karbi Riso Nimso Rong Aje kechengsi along nangli president iklo. Lapen pining abang ke Sertalin asengkan sitame ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje nangkele iklo. Tangte kedamtang asengkan pen nangli non pu-an bangso Riso Nimso Rong Aje paplot lepin pen katalon ponlong alamthe nangli asapso nangli ning alamthe nangchethandun ikji ma? Karbi Riso Nimso Rong Aje ningkan 19, ningkan 94, ningkan dak senglo. Halabangso Karbi Riso Ejang atum chelangsi Karbi akhei mo aphi methang jutang jubat kadokave so kechengji aphan, pachengji aphan itum bison song seng nangji pu atum chingvaisi, wala kehai Roying hi atum alanglitum chingvaisi dak Riso Nimso Rong Aje laso seng ponlo. Halaso ahut nelitum ke kedun cheng ahut abang ke participant hisap si kedun. Club pen. Dak osomar atum abang senglo, pen nelitum wala dak club pen hisap si participant hisap si kedunlo. Halaso abang ke club aphai kethom pen, pen ke dak la non Rongnihang. Lo, to ke Hindu bosti pulo, to kami club alongsi dak si kedo chenglo. Dak kedo cheng pen masi ningkan ela 1970, kene 75 ningkan lo te. 95 ningkan ta dak Diphu athak si dothulo. Laso pen ningkan 96 ningkan. So Cultural Society jo, alangli Roying hi kehai, alangtum pensi dak seng nangji, bangso KYF aphan, kene kelana aphan itum seng nangji. Pusonsi latum chingvailo, laso pen chingvaisi laso KCS asong ta senglo. Si halaso asong ahut neliphan neli ta dak dudun ko pusi neliphansi meipu hisap si nangbat ponlo pen la kun chun bang hisap la India sama masi. Si la ningkan 49 asong angbong ke kangkang atovar pen kevang. Ahut pen ke ning arong, ahut pen ke ning oi, lapuson pirthe athak ason kaprek kaprek atomon do, la dolo, seta lapu lapen arnam kanghon pen, pen rat atum ke heri kechiton, lapen ke rat atum ning kehang, lapen ke thurmi, risomar, urit, riso ejang atum ning hang pen ajoksi, labangso bihek apor pen, osomar asonsi bihek apor pen non la akethedung anta chilap chetu si labangso Riso Nimso Rong Aje dak bi. Pen aphrang ke club, asitina club pensi dak kepadunthu pen ke ha rong si lapuson la club atum hadak si la kadokave atum anta hadak si kelun kekan chepate. Kita aphi aphi la kene 99, kene 94 4 aphi an pen ke dak Taralangso alongsi isi amukram themuchot, isi adim themuchot pusi dak along mathasi kelong adim si dak kelun kekan chepate aphan dilo. Lapen ke a club tin do, aphai do pusi. Non ke club tin pen nangnelo. Itum a journal hisap isi ason alongri longri hisap thekna pusi do pen longri 30 bak lapuson thengsi hadak si la club atum an ke unit atum ke hadak si heri lo, hadak si pate pen ke-un atum si dak la Taralangso along dak Central Committee along dak si pate lo. Ining arong ke pirthe lapuson an cheplang ki mare ke tinte, lasi la ningkan 49 mate pining ningkan 50 an kepleng, kadokave Riso Nimso atum chitu, lapen ke rat atum chitu pon, pen ke Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen cherap chetudun pen dak ahor nangkepidun si kethurmi risomar akarjang atum Karbi akhei atum ta methang jutang chebat akhei chepak tangji aphan kadokave ta ning lapuson arong pensi isi munon pi pini Karbi atum dai son bak plang thekpo son matha damsi pirthe athak along ta Karbi akhei jutang chebat ta rengdunpo chethangdunpo puson ning mathasi kadokave ta klempon si aning keparong ponlo. Pini dak ningkan 50 ra kechok aningkan non ladak ketheklong ke halabangso ningkan 50 aphrang ketuli atum amang keman, halaso amang keman pini dak, halaso amang ke mang kuming hisap ahok amang kalilo, non ke ahok pirthe athak lason dolo pusi dak theklong pen pirthe kimi, non pirthe athak pirthe kimi hisap ason Karbi akhei aphan isi atovar kejap kedamri aphansi dak non doponlo pusi mathapon pen ke non aphi laso kethurmi riso ejang atum Karbi akhei aphan ansose la kini ang thak ponji aphan lason isi avarsai long atovar keme longpo pusi ning. Choro parpik. Non puthot ilitum lapu ilitum Karbi akhei along setame recho do pu ilitum aphrang pen setame chechinilo lasi. Pini abang puthot ilitum Karbi recho pen le puthot la Sertalin katalon, Karbi Riso Nimso Sertalin asengkan katalon aputhak alangli pen le puthot asapso alam arju pon thulonang. Kardom akhei. Tangte nangli pining la Sertalin katalon aputhak nanglining kamatha mate nanglining arlo alam asapso nangchethan un-eji ma? Ahok lo itum, methang ajutang, methang ajubat. Lasi ha aso mahang pethek pen, pining an ke Sertalin ningkan 50 isi pepleng. Lasi, laso ningkan abang ke ahok aphrang pen anam lo pulote pini abang ke kelang langme cher ason lo, langme-u khangjang lo. Lapen ako non kevangji abang ta ako Bharat angkang lote president ta vangji. Lasi lahai lapen kaprek kaprek country pen ta vangji. Lasi ning rong pe alam lo, itum pirthe adang along methang culture, methang ajubat, anim rakom lahai alam se pethang lo pu ning rong lo. Choro parpik. Tangte non ilitum kopai kimi lapu ilitum Karbi jutang asong along ilitum meiphu pen non asapso chihu chiput ponji aphan apor long ponlo lasi. Puthot la Sertalin asengkan apharman Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon aputhak alangli ahin pen asapso arju pon thulonang. Tangte nangli pining asengkan abang ke Sertalin asengkan kechok-iklo. Tangte penang an asengkan pen ilitum talon bom vang bom pen Sertalin aningkan nangkechok ke nangli, nanglining arlo alamthe asapso nangchethan un-eji ma? Pini arni lake Karbi arat aphan isi aphurkimo arni asonsi nangplangji. Pini arni neli inut jutang keklem abangphu ahin pen neli ning aklong alam jongsi chethan nang pulo tangte, Karbi akhei akopai mepik. Ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin karcho pon long, lapen labangso Sertalin karcho katalon along kadokave ilitum kethe keding atum pen chetonglok lapen anpar sitame Karbi Riso Nimso Rong Aje amahang pathekvek akhei Ro Inghi, Lunse Timung atum anta pini pirthe nangdodun bom pen pini alanglitum aphan itum karcho pon longlok. Lake Karbi akhei akopai pusi neli pudamji. Lasi pini labang ke lahenlo, itum akopai abang ke penang labangso Sertalin karcho katalon ke ilitum kadokave chinilo. Nelitum Karbi Jutang Asong ahin pen akemang ateng, kechohang ateng pen ilitum detpi ameiphi mate India President Droupadi Murmu akhei pi tame non nangkeleji Arkoi 17 arni apor niphai 17 arni 12 apor dak ilitum Taralangso Karbi Purul nanghumripo, dak ke Karbi akhei pen kemenei akopai lo. Si Karbi Riso Nimso Rong Aje along ke kevang chenglo. Karbi Riso Nimso Rong Aje along chot kali, Karbi Anglong aphan humri lor pen kevang ke kevang chenglo India President ke. Bharat swadhin longlok pen ningkan 96 aphisi ilitum ke Bharat asa Rashtrapati along kachetongdun long. Lake itum kadokave Karbi arat akopai pusi neli pudamji. Lasi kadokave kethe keding riso ejang atum aphan neli ning aklong pen kachiningri abang ke lahenlo. Pini pen kecheng pon Rong Aje ingsamjin pen kepachun pon thekji aphan bangphutin ta kerap nangpidunpo pusi neli ke ning chethe ponlo. Lasi kangri kangkrang avedet pen, chibong chingchek avepin pen, ingsamjin pen talon pon rapet lonang pusi neli kadokave Karbi Anglong arat aphan ning aklong pen kachiningri lapen ahirjume pajirlo. Non puthot ilitum ako kopai kimilo, ilitum Karbi Jutang Asong along akongchunbang ilitum along non asapso chihu chiput ponsi apor ilitum chelong ponlo lasi non alangli pen asapso pu lamthe arju pon thulonang. Tangte Aningkanvang abang ke ilitum rong ketong haladak Karbi Jutang Aklam pensi ilitum haladak si pangcheng ponpo lapen talon tali ponlo. Tangte pining aningkan abang ladak Karbi Club along pen la rong ketong pon abang ke aputhak nangli asapso nangthan non thek ma? Ladak penang nelitum rong ketong dak pen pangcheng nang asalam abang lalo. Ilitum aphan la ningkan 1974 aningkan la rong aje kepangcheng cheng adim dak lo. Laso aphrang la a-club laso lo palo pusi dolang di ho. L type laso alongsi aphrang atum kedocheng. Laso pusi ningkan 50 kepleng ahut abangke laso anong padunang pusi dak abangke cheng. Lasi dak pen cheng ponpo, laso cheng abangke ladak pusi ako itum hala chepate dak kecheng lo dei. Itum la Zonal atum aphan daksi bang langdun bompo he. Lasi itum non pining abangke asap alon pado chot nangpo abangsi. Lasi itum hala Bojaru ta itum kapaselam lo, lapen ke itum amei pu aphan keponji aphan gari hum dolo, lapen ke hala founder president amei ponji aphan dolo, lapen ke CM aphan ta hum dolo, lapen ke Recho aphan dolo. Lason seta deng ponpo, lapen aphi an abangke zonal atum dunpo, laso aphi ke cultural troupe belek belek akhei atum ta kehang do, atum abang dunpo. Lasonsi alon pado nang pusi pining ke dak pusi itum keklem lo. Athe lake isi aphurkimo lo mati. Ningkan 50 aphrang si dak kecheng, si dak pusi ako kecheng ponthu nangji. Pulo si dak Karbi Club atum abang ta dak rong nang atum adung rai rong atum chepeng si isi akomiti selam lo si ladak pen ta itum hadak anang ponpo. Dak kepangcheng aja nisi. Lason pusi dak si keklem ponlo si. Tangte ko-an aningkan pen ilitum nangtalon bom vangbom pining an abang ke Sertalin aningkan setame ilitum nangchok-iklo. Tangte nangli ning karong lapen nanglining arlo alam kamatha alamthe nangli nangchethan nangthek ma? Ope ke la ningkan 50 abang bong jitu laso Karbi Riso Nimso Rong Aje kemang alam abangke penang chunlopji mathadam. Alangtum mathang abangke Karbi ajutang kere thirengreng jutang maka itum ako phurthu nangpo, lapen laso mo pachethang nangpo, laso mo ansi ako itum birti pon nangpo, pu alam lo mati dim. Laso keklem pon abangke si mepik akarbar lo, lasi laso pensi dambomsi itum na pindeng sumpot, punon itum ajutang jubat, punon alun alam, punon an kechun lo, non ni matha abangke. Laso arong aje dokok ajoine lo. Lasi laso pen ako sining arong ma lapulo, ningkan 50 kechok ahut, ilitum aphan nangpangchengpi akongchun abang lo, la Youth Festival lo, lapen KCS Roinghi alang ta dolang, lapen ke Lucy Timung alang ke KCS amahang pathek ma mei phulo, alang ta dolang. Si ning karong lam lo, halaso kepangchengpi pen pini an, la angbong kesung keboi angbong ta, ilitum along la an armu atum chelang chelang ningkan 50 nangpalidun ke si lake phurkimo. Ke chelang atum hai atum chikimo lahai, kedamtang ahut chikimo lo, ta non chikimo pulo. Lapen non laso ahut abangke ningkan 50 kechok ahut itum kematha, itum chopha lonang pulo, itum kechopha ateng pen India President abangpi abangke, lake dak along ke isi alam avelang bon, la abangke si phurkimo ason lo, athe Karbi Anglong ke 76 aningkan pen kevangchenglo India President abangke. Lapen laso anong namsi pu pune laso achievement abangke itum KCS si dolo kaprek social organization atum abangke nangputar abangke longle la pule. Lasi itum aning karong lo pulo, itum kechopha ateng nangvangpilo, itum ke isi a level ke isi a success dolo. Ansi klem ponji pen ning ako rung pulo, itum aphanta si chodolo. Lapen non ilitum theklonglo, la rong ketong. Pada pada porphai throksi apor pen ladak Diphu Rongnihang Karbi Club along pen Rong Ketong nangpangchengsi, traditional procession mate Rong Ketong nangpangchengsi, non abang ke ladak Rurangsina Sarpo adonri along an nangletanglo. Lasi alanglitum pen sitame ilitum ethe theni konat ahavar pensi alanglitum kevang ma, lahai aphan ilitum arjupon sinang. Ilitum ladak rong nangketong bom atum aphan sitame ilitum arjupon sinang. Sir, aphrangsi nangli men nangcharikji ma? Neli men ke Sanjoy Ingti, neli ke Karbi Club pen lo, lapen Rongnihang lo. Nelitum ke ladak la aphrangsi la Karbi Club along henlo, je la pila Karbi, la Karbi Festival kedocheng adim lo. Karbi Riso Nimso Rong Aje he. Hala ke kedocheng lo, lasi pining an ke ningkan 50 chok lo, 50 years kechok lo. Lasi Sertalin aningkan, lasi ako pilo, la de KCS pen, latum chingvai thulo je pining ke hadak pensi rong nangtongji Karbi Club pen pu. Lasi Karbi Club pensi kelang lo. Lasi Karbi Club pen nangpangcheng lo. Lasi non nelitum dam-ik bom lo. Non ke Taralangso a-gate ludik-et lo jo. Non ke Taralangso tovar hi do-ik lo. Alam sol nelitum kelepo. Laso aphi ke, laso program ateng me dam-ik bompo. Kalang kedi sir, sur-ikpik lo sir nangphan sitame. Lapen lapu alangliphan sitame arjupon-ik sinang, aphrangsi kardom nangpajir-iklo sir nangphan sitame. Nangli men nangcharikji ma sir? Neli men Osuk Teron lo, la Registration Committee along Vice President lo. Lasi non itum rong atong lo, hala kechengsi, Karbi Youth Festival kechengsi pen alangli Rongnihang laso Klengsarpo alangli thanlo. Lasi non abang lasi neli ta apotsi rong atong cheng-iklo. Youth Festival chengcheng ta hadak pen non ke pa, non 50 years kechok ta. Dak apotsi kechok lasi arong pen ya pen penang an muluk chetong langmepiklo. Lasi nanglitum labangso media ke cover pen atum choro parpiklo. Ning arong parpiklo si kadokave aphanta hirjumepiklo. Choro sir, pen lapu puthot pangcheng pon telo nang nangliphan arju nangji ma. Lapen lapu la kedam bom mate la rong ketong kedam bom aphan sitame itum arjupon sinang. Aphrangsi kardom nangpajir-iklo ni nangliphan sitame nangli men nangcharikji ma? Neli men ke Sangpi Sima Hansepi. Neli ke Pulopor Rongkhang amekar pensi nangkedunji. Aphrangsi neli KAT channel abutung aphan kardom pajir-iklo. Ilitum ke lahelo je Pulopor. Jutang henlo. Khei arjelo, khei arjelo, lammet henlo, khei chethelo, lapen chingrum henlo, khei alelo. Lasi nelitum kachingrumdunlo pini lasi. Ta, lasi kardom. Chorolo ni nangliphan sitame apor nangchipidun apot. Lapen ako lapu puthot arjupon thulo nang. Ni nangli men nangcharikji ma? Elina Katharpi. Oh, nanglitum ke konat pen vang-iklo ne? Rongnihang Karbi Club pen. Oh, kalang. Nelitum ke la kopilo, thekada lo. Ari asor. Oh, ari asor. Chorolo ni. Lapen ke lapu alanglitum pen sitame ithe theni alamthe arjupon sinang. Aphrangsi arong aje akardom nangpajir-iklo sir nangliphan sitame. Nangli men nangchini-ikji ma? Neli men ke Bidya Sing Tisso pu. Ning Rongpar lo. Pini ason ilitum la Sertalin Talon along nangkedun long apot. Lapen thu ilitum dak kadokave Karbi Anglong arat atum anta dak nangkachetongdun thek apot. Lasi nanglitum media atum aphan anta me ning aklong pen nangchorolo. Karbi Anglong along ko-an ma media kedo, KAT channel en chenglok angton. La social media along atum aphan kadokave aphanta neli ahin pen, neli Diphu Bojar Committee a president hoi pen, nanglitum aphan ning aklong pen nangchoro-iklo, pini ason Sertalin Talon along nangchetongdun thek apot, lapen Karbi Anglong arat. Non ilitum Karbi Anglong a CEM Doctor Tuliram Ronghang pen danglok aklim angphar sarpi sarpo anta dak nangchetongdun-et. Laso apot abangke ning karongpiklo, lasi lason dak ta non kai itum issue historic lo. Je ilitum kachopha pen ilitum Karbi Anglong along India president kevangji pu abangke. Lasi hala ta ning karongpiklo. Lapen thu ilitum along non dak belek belek la Bollywood playback singer atum anta vangji pu lahui anta karjulong pen ta ning karonglo, lasi neli ke non nangkachetongdunde. Angtan kedo ko-an ma Karbi, halaso Karbi atum sitame vangpet pen labangso Sertalin Talon along alir acham nangpidunji aphansi neli ke nanglitum aphanta choningrilo, lapen thu neli ke inut kacheparjan de ramon ruru rara pu isi entertainment do, halaso entertainment along ta neli ta cheparjan dunbom abanglo. Lasi laso ining karong chepisi pini abangke laso armung chejeng along ke nangkedunlo. To chorolo sir nangliphan sitame apor nangchepidun aphan. Doctor Habe Teron. Alangli pen sitame labangso arong aje along nangkachetongdun pen alangli kopitong alamthe kachepaklangdun nini, labangso alamthe ilitum arjupon sinang. Aphrangsi kardom nangpajir-iklo sir, nangliphan sitame arong aje akardom. Kardom aphrangsi nangtum kadokave aphan ningkan phokep kechok Sertalin Katalon akardom nangtum kadokave aphan ta pajirlo. Lasi pini ke ning arongpik arni itum neli ning karong nai ketheklong ke lahelo je ilitum dak khei, khei pulote reng nangji, khei chinghon nangji pu pen ilitum dhorom chipupe lapen itum keduk keplang chipupe lapen itum politics lahai chipupe pen itum angton Karbi arat itum isivet ikloivet pen kevang thek apot kadokave aphan ta chorolo lapen ning aronglo. Lasi non abang ke ilitum ajutang itum akhei ta dak Karbi Anglong det pu kali, Assam det pu kali, lapen India det pu kali, international along an pusitame ilitum aphan nangkachini lason angthek dolo. Non pusitame ilitum along nangkedun tame dak Karbi Anglong pen atan, Assam pen chenglok, itum North East state pen chenglok, lapen itum Assam, All India pen kevang, international kevang, alanglitum aphan tame itum choro parlo, lapen dak ongdung arat itum Karbi arat atok ano kedo, alanglitum ke ladak kopine kopine pen dak nangchetongdun un-e sitame alanglitum aphan sitame hem dokok rong along dokok pusitame laso Sertalin Katalon along alangtum hem dokok pusitame hadak sita alangtum aning arong chipinangpo. Lasi kadokave aphan ta neli Sertalin akardom pajirsi nanglitum media korte atum aphan tame atok ano lapen rong rup kedo atum aphan tame dak itum Sertalin talan bom laso arje, laso abalon, laso arong, laso arje, laso alir, laso acham nanglitum kapaklang. Pen ke ladak traditional procession mate ladak rong ketong armu chejeng bom ahut ilitum ladak nongnam kachethang klong cheparjan abang pulo, akehai Rajiv Kro alangliphan sitame ilitum chetong ponlo. Lasi alangli pen la pining 2023 aningkan apharman Sertalin Karcho Karbi Riso Nimso Arong Aje along alangli sitame ingtonglo. Lasi alangli kopitong alangli lamthe kachepaklang dun nini labangso alamthe ilitum arju pon sinang. Lasi aphrangsi nangliphan sitame arong aje akardom nangpajir-iklo sir, kardom. Kardom, kadokave hamphang Karbi arat aphan ta, ta Sertalin ketalon pon hirjume pajir-iklo, kardom pajir-iklo. Kuda ening karong alam lo, je ekai isi along eson ningkan phokep ketalon ke ekai pe boy versi itum long tahem. Long lak tahem, pharo isi ta man long tahem le kopai alam lo. Neke dui mo pharo isi anta talon ta nangvang. Eke bang gari pen ave vang. Gari ave si mohor ang kedui nani. Lasi ningkan kadokave aphan hamphang Karbi arat aphan choningri-iklo. Je vang-ik non kadokave atok tikon nama Karbi atum kedo-an. Sonitpur punon, Arunachal punon, Bangladesh punon, Nagaon punon, Kamrup punon, nahok tame Karbi vang-ik non dak. Itum ning cheparong lonang la ni nerkep sirkep. Anke ning karong alam dak ke. Itum aman pen kedun nai India angbong president alangli, la India president vangpo, nangkevang pen hong pen kelun atum ta vangpo. Lasi bang atum vangpo, Nazareth ta ho, Mohit ta ho, Papon ta atum dopo lason po. Latum aphan langdet chokche, latum aphan lang nangpo, ning cheparong nang ke netum methang ta kekan kelun lahai dolang. Lahai ta lang nangpo, kadokave choningri-iklo. Ning cheparong nangpo. Lasi ning cheparong arni lo pini ke. Ningkan phokep netum Sertalin katalon ponlo. Lasi hamphang Karbi atum aphan ta choningri kardom pajirlo punok bang noi, bang inoi, ning cheparong lonang laso ni kardom. Choro lo sir lo pu alang aphan seme choro parpiklo. Tangte lapu alangliphan sitame ithe theni alamthe arjupon sinang. Aphrangsi kardom nangpajir-iklo sir nangliphan sitame, kardom. Kardom. Kardom, kardom. Nangli men nangchini ma sir? Neli men ke Mongol Sing Rongpi, neli Karbi Film Society along General Secretary lo. Lasi pini bangso Rong Aje along pini Sertalin talon along ke, lake anuttin ta apart dolo, je anuttin ta Karbi pu akhei atum an ke, ilitum Karbi atum akhei atum an ke anuttin ta arpu dolo je, laso apot ansose alir acham pachelonji aphan ke laso arat si non neli theklonglo Karbi Anglong atok ano kadokave Karbi Anglong bole Karbi akhei kedo-an. Not only on India, India pen abahera achar kedo atum Karbi atum anta pini ladak nangchetongdunlo. Pini nanglitum theklongji, nanglitum arnisi pen nanglitum live kekuri theklongji, nangli foreigner kedo Karbi atum ta ba Karbi pu charlilo, foreigner atum anta ladak nelitum along nang participate dundunlo, lasi nelitum aning aronglo, lasi nelitum Karbi Film Society ahin pen ako isi request abang ke lapulo, nelitum sitame Karbi Film Society ahin pen tame itum Karbi Film Festival laso program nelitum patidunlo, laso aphrang ke nelitum Karbi Film Society ahin pen nelitum Sertalin amen pen nelitum Longbi Chidu Karbi Talent Hunt tame nelitum patilo. Hala ta nelitum final pi-etlo, lasi non lason ta si pini arni abang ta non Rongketong Rongnihang pen non dak pini ladak Taralangso along an Karbi People Hall an non nanglelo, lasi kadokave kachejeng monit dopiklo pini ta, lasi ajun ajun pen dolo, lasi ning arongpiklo, lasi ako ansose nanglitum media atum ta pini laso apor ahut nanglitum nangpachethangdun, mate Karbi akhei atum de khei barim, Karbi akhei atum ta non North East chot kali, North neli kachini ateng te Karbi Anglong pu kali, North East pu kali, India pen ta keban nai ethnic festival of in ladak Karbi Youth Festival ke, lasi laso along kadokave ilitum cherap chetu pen non kapachunji aphan pini pen kechenglo, lasi kapachunji aphan kadokave rat atum aphan tame nelitum Karbi Film Society ahin pen tame nelitum aphan choningrilo lapen kardom pajirlo, kardom. Chorolo sir, nangliphan sitame apor nangchipidun apot.